Bienveni dan lakwizinn Leila. Azordi nou pou fer kitchiri avek kari rougay tomat. Enn manze ki bien al ansam, espesialman dan lasemenn, manze morisien dan lasemenn. Kitchiri avek rougay tomat, mo prefere, mo kapav manz sa toulezour, mo pa pou plin zame. Alor, mo pe fer kitchiri dan rice cooker la, zot pou trouve mo'nn azout basmati avek lanti rouz. Mo'nn azout de tas basmati avek enn tas lanti rouz. Ok, lav li. Zot kapav met tranpe, zot kapav pa met tranpe. Lav li, mo fini lav li de kout la, mo pe al zet so delo trwaziem kout. E aster mo pe azout disel, enn tipe laiti e enn baton kanel. Melanz li. E delo mo'nn azoute enn, kouma dir, enn pous. Zot, kan zot met zot ledwa la, zot pou tous diri la, zot pou trouve, kouma dir, delo la, li enn pous plis ki zot diri. E koumsa mem ki mo abitie mezire. Aster, ferm nou rice cooker, met li kwi. Mo pe servi de bwat tomat, zot kapav fer zis pou enn, be mwa mo pe fer de, parski zot tou kontan manz rougay tomat isi kot mwa. Alor, premie zafer, les mo ouver bwat la. Mo kone li enn manze bien fasil, tou dimoun kone, me odebi, seki pe aprann plito, sa reset la, mo espere li pou servi zot. E vwala pou zot, mo'nn tir pomdamour la dan enn lot pla, e isi, pwason la, tomat la, isi, dan enn lot pla. E seki mwa mo fer, mo kontan tir sa omilie la, kouma dir, kot li maron maron la. Sa la, mo pou discard li. Pa pou servi sa. Bann zafer koumsa la. Zot, sa li depan lor zot, si kouma dir zot pa mind, zot pa kas latet, zot kapav nek kit li. Me selman, mo kontan fann li omilie avek tir sa pikan la. Tir tou sa bann pikan ki ena. Ena enpe delwil dan karay, kouma dir, enn demi tas koumsa la. Alim zot dife lor mwayin, lor fe mwayin. Pa les delwil la vinn tro so. Azout zot tomat pou frir. Si zot les li vinn tro so, zot kone tomat li sote, li fer move kalite malang, move, zot kapav brile tou. Fer atansion. Les li lor fe mwayin e pa les zot delwil so kan zot azout tomat. Alor, azout tomat la, apre kouver karay la toutswit. Apre nou les li frir. E vwala pou zot, so tomat la inn frir enn sel kote la. Mo'nn tengn dife, aster mo'nn fek dekouver li. Si zot pou ouver li toutswit, li pou sote. Atann li fre, kouma dir, enn 5, 7 minit par la. Aster vir li, apre mo pou alim dife, kouver li avan, alim dife la ankor, les li frir so lot kote. An atandan, pou kitchiri, ena, mo pe al frir zwayon la, ena mwins ki, kouma dir, enn 4 a 5 kouyer delwil e enn gro kouyer marteg. De zwayon koupe bien fin, anou frir zwayon la, sa pou kitchiri. Vwala pou zot, kitchiri inn pare. Aster la mem ki mo finn ouver rice cooker la divan zot, gete kouma li ete. Enn ti moman li fini kwi dan rice cooker. E la, nou pe atann zwayon fini frir. E sa nou kapav tir li. Bann laiti avek kanel la. Nou zwayon inn fini frir. La, mo pe met tou dan rice cooker. Zwayon ek so delwil, ek so marteg. Melanz tou bien. Pa les diri la kase, lezerman. Aster, tir bann tomat la, nou met dan enn pla. Aster nou pou al prepar so rougay. E la, mo pe servi mem karay, mem delwil, tousala se bann bon gou dan sa tomat ki nou'nn frir la. Mo pa pou zet so delwil, samem mo pou servi. Mo pe servi enn bwat pomdamour kraze. Zot kapav servi pomdamour antie, apre zot kraz li, apepre 800 mililit. Pli fasil pou servi, si kouma dir zot pe kwi dan lasemenn, zot prese. Azout disel, alim zot four, touzour. E la, nou pou azout enn zwayon koupe, diten avek pima ver. Melanz li. Enn tipe delo. Ala. Aster nou kouver li, nou les li kwi. Vir, vir li tanzantan. Inn gagn 30 minit, rougay pe kwi e inn preske fini kwi la. Aster, nou azout sa tomat ki nou'nn frir la avek enn tipe lake zwayon. Melanz li, les li kwi pou ankor 5 minit. E vwala, nou rougay tomat inn pre, zot kapav les li sek enn tipe plis si zot oule. Kan mo fer kitchari, mo kontan les pou mwa enn tipe koumsa. Ala nou kitchari avek nou rougay tomat. Mo espere zot inn kontan video la. Pa bliye like, subscribe. Mo trouv zot apre. Bye bye.